Ya. Oh, mati katu. Adi mati katu. Ya. Wah, cara orang bangkung. Lanjutan. Mati katu. Suksma. Tepuk tangan untuk penabuh. Riki demen. Penabuh. Udah. Ci mara motor apa pegat-pegat nih sini. Ya, bukan. Cak, jajah, jajah, cak, jajah. Ini tukang panitia. Cak, jajah, jajah, ngigel ini, Besti. Ada jajah? Ah, ini Besti. Panggungnya gudug-gudug ya. Coba nih aku, kalau aku jalan. Wah, dia nih, cak konyang, Pak. Ini ya kan. Sawah. Aduh. Nane sangro, dedane dini mone podampian semetone. Sangat, sangat rame nih manusia-manusia. Aduh, halo Besti. Adi gedé, adi manusia-manusia. Mana? Ida dané gitu lah manusia-manusia. Ih, ida dané nasi mai yo. Nah, nuat-nuat ke IGD. IGD maksudnya? Tuh bisa gancangé. Hah? Adané ida dané. Ida dané. Mau celep dia masuk rumah sakit ngalih IGD. IGD ini? Oh, masuk rumah sakit. Ada pelang IGD. Sing IGD. Mana? IGD instalasi apa? Ada bojog. Oh, ada bojog itu. Sing ada bojog. Iya, ada nak gelap, iya, iya. Itu ada bojog. Iya. Dengan kocok-kocok di duri, Ustaz. Wah. Ci matane sanggra aja dane dini malu. Baik, sudah saya ngajakan untuk coba empat nggak kali demen. Om Swastiastu. Oh, luar sana aja dulu. Aja. Ini. Oke. Oh, aneh. Aneh nih. Orang-orang, Om Swastiastu. Orang-orang. Sambil. Hah? Om Swastiastu. Ye. Aduh, Besti. Kamu jangan garuk-garuk nih. Kok Ayo, ngomong dong. Ini dia, lato-latonya genit. Lato-lato apa genit? Ih, ini ada nak mencelap sama, ada nak main lato-lato lu klik. Oh, maksud? Yén ini itu, lato-latonya mabulu, Besti. Woi, yang mana, yang mana? Iya, lato-lato biasa, nak ketek, ketek, ketek gitu, pokoknya lato-latonya mabulu tuh, lek, bunyinya. Iya, iya, iya. Kotok, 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 kotok. Sut, kotok, kotok. Sut, kotok, kotok. Lek, bunyinya, kan. Wow. Jauh aja. Ini malu. Apa besti, besti itu udah orang besti? Besti itu teman-teman artinya. Oh, yang besti itu teman-teman. Ah, besti. Nah. Aduh, adi kenyal sakit dong. Emang yang jadi tadi gitu. Ah. Ngiring iraga ngajegang né madan seni dan budaya Bali, cakupan tangan Bapak Bali, lara pangantuk panganjali umat. Om Swastiastu. Swastiastu, Om. Tadi bagus banget beli. Salam bagus beli. Tapi luar biasa. Luar biasa. Cuman di Abiantuwung pemedek Ida Dané yang luar biasa, tepuk tangan buat Ida Dané riki ngajegang né madan seni dan budaya. Nah, itu yang utama. Makanya nak sing dadi ngawag-ngawag, sing dadi campah, sing dadi ampah aja Om Swastiastu. Dewa. Wah. Adi bisa sama gitu. Nah, ada suksmanya dong. Ada artinya. Oh. Ada artinya. Om. Om yang artinya ya Tuhan. Swasti. Yang artinya menjadi. Astu. Yang artinya baik. Om Swastiastu. Oh ya Tuhan, semoga hambamu ini ke depannya akan menjadi yang lebih baik. Tuh artinya. Oke. Oh. Aksara pingit, aksara tengah. Bener. Makanya iraga tuh nak agama, iraga agama Hindu, agama Buddha, nak aluh, yén orang aluh ya aluh, kéweh ya kéweh. Adi sih pada ngomong tadi, aluh. Ya, ya, zaman jani né, jak zaman pidané, Lén. Oh, bulénan zaman pidané. Ané orang malénan. Iya, zaman-zaman pidané, zaman pidané. Lu inget jak Ida Betara? Oh, maksudnya? Oh, cara dadong cangé jumah. Maksud gini? Ada pidan nak negak sepéda gayung. Nah, negak sepéda gayung. Ah. Tulung lantas. Begitu? Wah, mau barang. Pesu dadong cangé. Aduh, Déwa Ratu. Yén kadéng lah nak alit itu, itu dadong cangé. Déwa Ratu. mémén cang jani lén. Engkén? Ada nak ngaba motor némék. Hah? Némék, némék. Apa némék? Oh, némék motor gedé to. Mémék. Atau bawa mémék. Oh, mémék. Wah, gabok, wah. Mau barakan. Aduh, Betara. Pesu mémén cangé. Hah. Pantet. Adi ngemadakan. Makané béda nak zaman, béda nak zaman. Iya. Oh. Ada to. Iya. Apa buin mula mengena zaman pidan ajak zaman jani? Adi sing orang gitu. Yén di pidan konyang basang-basang umur nak tua-tua pidan to nganti 100 tahun. Adi gitu. Yén jani 70, 80 suba ini, suba kelem. Suba kelem. Apa? Apa ngajak? Efek makanan. Oh, iya, makan. Makanan yén zaman pidan, makanannya apa? Oh, iya, pidan. Soroh katos-katos. Oh, katos-katos. Jukut paku. Oh, jukut paku. Biu batu. Biu batu. Blimbing besi. Soroh katos-katos. Yén zaman jani. Zaman jani. Konyang makanannya misi pengawét. Adi gitu. Meli bakso misi formalin. Benar. Meli baas misi Benar. Meli kopi misi racun sianida. Oh. Angkala melénan zaman pidan jak zaman jani ini basang naé pidan kuat-kuat. Kuat-kuat. Hebat-hebat. Hebat-hebat. Oh. Nak kéngkén nak zamané jani nak belén to, Pin. Apa né mawinan kéto yén patuh cara jani ida dané né, ngranjing ka pura wénten odalan di piodalan ring pura pasti ka pura wénten. Ya, ka pura. Yén zaman pidané mémén cangé atau dadong cangé to. Dadong cangé terutama né. Ah, dadong sih ya. Yén setiap ada odalan di pura, ngranjing ka pura, sebelum ka pura ngaba bokor. Ngaba bokor. Duur bokor misi canang. Duur canang misi sap. Misi sap. Ngranjing ka pura ngunggahang banten, ngunggahang banten. Benar. Oh, yén mémén cangé lén. Yén mémén cangé. Sebab ada nak odalan ka pura, sing maluan ka pura ya. Man, ka sablon malu. Hah? Ada sablon? Oh, mapayas, mapayas. Oh, iya. Aduh, salon ya, salon bojog, salon. Sing ada bojog di salon. Emangnya ci nepuk bojog di salon? Sing salon maksudnya. Di bojog sing ada salon, ngono. Yén di pet shop ada bojog. Sing karuan pet shop paling sing ada Scooby-Doo kan. Apa? Oh, iya, ke salon. Salon, cut, ke salon tuh luar biasa. Yén ibu-ibu nih, oh, terutama niki, rejangnya niki. Wah. Ah, ini, ane sakit sirah nih. Sakit sirah. Mau bapak sirah nih. Saya sakit sirah, namun payasannya gitu. Oh, Cina ada karya. Oh, Cina ada karya misi gitu. Misi bebat gitu. Wéh, mémén cangé cuma lén. Ini mémén cangé. Kebaya Prancis 1,5 juta. Kebaya Prancis 1,5. Oh, amat. Kebaya Prancis ini dong. Tulis sih limanya ini dulu nih. Main kebaya Prancis. Eh, sing oleh limane. Kebaya Prancis, oh. Kebaya Prancis 1,5 juta. Kamen, kamen nih. Kamen nih. Kamen songket. Songket. 800.000. Kamen 800.000. Sandal pupit. Sandal pupit. 450.000. 450. Isap mau tanding canang, oleh cang beli canang. Beli canang? Beli canang dah sekali orang mau. Apaan rusak nih? Sing dadi sot bawa mémén sini. Oh, ngranjing ka pura. Ngranjing ka pura. Ada nanya ngunggahang canang. Ah. Sing. Man, apa ini jemak no? Mau foto selfie cekrek, ngunggah status. Ngunggah status. Makanya bantennya jani jak zaman pidan lén. Uling banten kenal. Lama gebogan. Oh, gebogan. Oh. Yén di pidan. Yén di pidan sarwa buah-buahan, pala bungkah, pala gantung tuh. Ah. Yén buah-buah, apa tuh, jaja betén tuh, jaja uli, jaja gina, jaja satu, dua jajanya misi, apa tuh, ada misi buah. Misi buah, misi besiap. Misi besiap. Semua daya alami manggung. Yén jani lén. Yén jani. Jaja uli, jaja gina, jaja satu ganti no. Oh, ganti aja. Adam Sari. Gebogan misi Adam Sari. Ah, di Ini betén Adam Sari. Adam Sari di duur Adam Sari ini misi Oreo. Misi Oreo. Di duur Oreo ini misi Yakult. Misi Yakult. Tadun dané jero mangku mulih kang nganter bangbakan bingung dané jero mangku. Aneh orang bingung. Kéngkén mantan Adam Sari ini. Alih di lontara. Sing ada. Di sastra. Sing ada. Akhirnya. Sesontengan nang ngejak dané. Apa bocoran? Oh. Kéngkén, kéngkén. Ini boleh mantan. Om, sampai pukul 200 bener-bener ini kita mau wénten ngaturang Adam Sari. Mangga élék ngatu minum, mangga nénten panas dalem. Ini Betara panas dalem. Mau nak jaja lima, jaja uli, jaja satu, buat orang lebih dah. Duur Adam Sari ya. Isi Oreo. Oreo. Oreo sesontengan masih yang ngono. Bocoran masih. Ini koné mantan. Ini ada. Om, tapi pukul 200 bener-bener kita mau wénten ngaturang Oreo. Éling arah tuh cara makannya diputar, dijilat, dicelupin. Adi cara iklan. Mau gitu di duur Oreo nih. Duur Oreo nih. Misi Yakult. Yakult lagi mantrané. Ini ada sesontengan, Mas, ya? Oh, sesontengan. Oh, Ini boleh mantra. Om, tapi perlu Ratu Betara niki tamu wénten ngaturang Yakult. Éling Ratu setiap hari minum dua. Misi bagending ada jero mangku. Cintai ususmu, minum Yakult setiap hari. Ini utara gini, Bang. Kéwala, pisaga cangé nak mula agak songketan aja, jak mémé cangé. Oh, saling irian. Saling irian. Mana yang iri? Asal pisaga mémé cang ngidang banten, pisaga cang iri. Terus sampai ke dalam. Makanya pisaga cangé pop mie aturang di gebogané. Oh, pop mie aturang. Pop mie aturang, oh. Di gebog. Oh, pas ngaturang pop mie, pas ini tedun dané jero mangku mantap manten kéné koné mantra. Ini sesontengan. Oh, Om, tapi pegulu Ratu Betara niki tamu wénten ngaturang pop mie, pas ngorang pop mie sengkala. Ini kalau dané jero mangku kerauhan. Kerauhan, pas ngaturang pop mie dané jero mangku kerauhan. Kerauhan. Itu dané jero mangku. Ini lemes. Siap, Cang. Alih cangé poké cang jero mangku. Punapi niki jero, punapi niki. Ah, kamu. Ida Betara kerauhan. Oh, Ida Betara. Kalau, kalau. Kamu, iya, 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 Ratu. Nyén ngaturang pop mie, sing ngaturang yéh anget. Pernah. Adi bener. Mending pop mie kita tuh apa sebelumnya jadi Ida Betara dulu. Ida Betara. Makanya kéné tawang ci. Makanya konsep iraga moyangnya patuh secara orang cang itu. Ini orang aluh ya aluh, kéweh ya kéweh. Makanya sastra pernah mengatakan. Sastra pernah mengatakan. Sekecil apapun kau menyembahku, sehelai daun, setetes air, sebiji buah, sepucuk bunga, persembahkanlah kepadaku dengan tulus ikhlas, maka akan kuterima sebagai tanda baktimu yang agung. Tuh sastra mengatakan. Oke. Oh, apapun nih yang jago kita ngatur akan diterima oleh Tuhan, ya. Mungkin ci ngelah munto édengan. Sesuaikan sepong aja isi dompet ini. Sepong aja isi dompet. Pasti ci ngatur mila-mila iPhone 12. Ah, kona iPhone 12 apa tuh? Ah, iPhone 12 kali bayar. Pasti gitu. 12 kali bayar. Market. Nyicil masih. 12 masih ada. 12 kali bayar. Karena iPhone nyicil. Ah, apa tahu anjir. Cik ini nih. Tapi lu unik kenapa? Iya. Artinya kenapa gebogané bisa berpindah jadi uli ngau jaja uli dari Adam Sari, Yakult dan Oreo? Tadi bisa gitu. Karena uli pindah di Jawa Barat itu nak mula sungkan. Ada sungkan. Ini karena ibu-ibu PKK nih. Maksud sih? Sanangnya sekolah natural, Hah? Di tengah kulkas sih, ya. Iya. Dingin sanangnya malah ada orang pilek di Jawa Barat. Oh, ya gitu, benar itu Yakult Adam Sari. Men bodrek. Ini bodrek. Sakit gitu. Paman, paling jujur, rek, pansel lama, antangin. Lama antangin, jeneng. Lagi pasien bocor, ci ke Abiantung, ci Jacang, ci uling Klungkung, ci uling Badung, ci uling Gianyar. Main nyelak ngalih cewek. Ngalih cewek. Wah, lu, ceweknya besi banyak sekali nih di bawah. Cang ada anci. Jajah, Cang. Ada aja. Asal bok ke Tabanan ngalih cewek, pasti ulin nyén pano. Adi? Gitu mula biasane. Sing kéngkén nyerot Cina Agung masih muka-muka ci. Nih nak agak Facebook aja nang nih. Hah? Facebook, Facebook ini? Face to muka. Face to muka. Buk, buk, buk. Oh, muka buk. Muka buk. Siapa? Tapi kan apa cara ngalih tunangan? Iya. Yang misalnya ci ini mau kenalan aja ceweknya sama tunangan aja ci. Benar. Saya sama Marset. Langsung ajak mulih. Aja, ajak mulih. Ajak mulih, jang di ruang tamu. Jang di ruang tamu. Ruang tamu, begitu kalian ke kamar. Oh, kalian ya? Yang nutup cewek itu ke kamar. Yang nutup dia ke kamar. Oh, artinya tipe cewek pengikut. Pengikut. Aduh, ini. Duh, gila kena rasanya apa? Begitu telah tunangan jang di ruang tamu, ci mau celap ke kamar. Ya, misi nutup pintu. Oh, jangan pintu. Itu artinya tipe cewek tertutup. Oh, tertutup. Artinya yang ngelah masalah sehingga ngotot hijau-hijau. Iya. Yang ngelah tunangan jang di ruang tamu, kalian ke kamar, tutup nih ci ke kamar, mau misi ngunci pintu, buka baju. Nah. Itu tipe cewek tertutup, terbuka. Oh, tertutup, terbuka aja. Artinya yang ngelah lah, luar masalah. Tertutup ngajak orang luar, tapi terbuka untuk orang dalam. Oke. Saya mau hijau-hijau masih. Mun cocoknya realitasnya apa? Iya, ngelah ci tunangan, begitu mau celap ke kamar, ngunci pintu, buka baju, menek kasur, jungklang, jungklang. Oke, tuh. Tuh cewek ayang-ayangan. Iya. Hati-hati. Iya, Ci. Tapi ini sih ada harus liu, Ci. Karena yang di Tabanan itu selain identik dengan yang tano, selain dengan yang tano. Identik dengan yang tano, cewek yang ideal itu adalah cewek giginya yang gingsul. Maksudnya? Iya, yang ada cewek gingsul sebelah kanan. Oh, iya, kanan. Itu tipe cewek penyayang. Oh, iya, kanan penyayang. Yang cewek, ada cewek gingsir sebelah kiri. Sebelah kiri. Pencinta. Oh, pencinta. Yang mana cewek gingsir kanan dan kiri penyayang, pencinta, tolong sama tunangan. Tapi hati-hati. Maksudnya hati-hati. Mulih ci ada tua ke Badung. Hah? Lepas ci cewek gingsir onyangan hindari. Wah, juang langsung. Dia juang hindari. Hindari. Itu dulu. Cak ci dulu aja ci nganten. Tapi di sastra sudah mengatakan bahwa wanita itu sebuah luhur ring kecapi sastra. Luhur ring kecapi. Aswamedha yadnya. Maksudnya? Krishna pernah berkata, yadnya di Bali tidak pernah berjalan lancar tanpa ada wanita dan pria tidak pernah hebat tanpa didampingi wanita, maka berterima kasihlah kepada wanita. Gitu, jadi alih ci cewek besik. Karena cewek itu simbol sakti. Simbol sakti. Dari Trimurti. Trimurti. Brahma, Wisnu, Siwa memiliki saktinya masing-masing. Brahma memiliki saktinya Dewi Saraswati. Wisnu. Dewi Laksmi. Siwa. Dewi Parwati. Oh, makanya orang apa, perempuan itu adalah sakti laki-laki. Oke. Yang ci dot lebih sakti, lebih ngalih tunangan. Dini ngalih. Kok apa muda? Jadi ci mau kenalan dulu dari Lionel. Ci orang ngerayu oleh bumi. Kami ini ci utur pagi ini. Paham pemahaman. Utur subuh utur sama ukur. Siap. Ci sing Ingat. Ci ngalih. Ayo, ayo, ayo. Ci mau kenalan ini. Itu utur, Bang. Ini di nengeng kan matanya. Nengeng dia. Jangan. Anu, dia ada nak rayu, mau rayu deh. Konden, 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 konden. Sabar, sabar. Saya ada lihat, konden, sabar. Ini mau nagih apa ando ini? Sing ada, sing ada, ada. Eh, mau beli ini, mau ngeluar kena kuping di samping. Itu kan aja kuping. Betul, men. Nah, ayo, ayo. Ayo, ayo, ayo. Jangan digedek dulu ya, nanti kerauhannya ya. Sabar dulu nih. Biar dapat cewek habis itu baru kerauhan. Oh iya nih, boleh nih. Ayo lah, cewek kelon sih. Jangan, jangan yang itu pakai saya ngajarin itu dulunya. Jangan diolah sekali, jangan mengengkan gitu ya. Hai. Jangan makan. Ini manusia ini. Eh, mbok, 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 santai, mbok, santai, mbok. Mbok ping papat mau vaksin iki. Ada papat? Eh? Mara ping telu. Imbauan pemerintah tiga kali vaksin, sing kangguang. Hah? Empat kali harus vaksin. Gede. Maluannya Astra. Astra. Booster. Booster. Satria. Tadi Satria. Iya, apa dia? Astra, booster. Apa lagi sih? Apa masih? Pariwisata. Ada pariwisata. Aneh, aneh, bensin lagi. Bensin. Vaksin rabies. Ada. Mau nak cari dulu aja nang. Itu bonus tuh. Nah, ayo, ayo, bensin. Oh, ini kenyang, kenyang. Ada di tengah-tengah ada. Hai, hai, cewek yang tadi hilang ke mana? Jangan nak mekat gitu ya. Aduh. Nih, bak kok cewek nih dong ya. Nih, nih, terutama nih yang di depan cewek yang tadi lari itu baju kuning tuh. Kan tipe-tipe cine tuh. Wah, panitia ini saat itu. Wah, ada panitia ini orang sih. Bisa nih, kalian ya, jawab, kalian, kalian. Potong nih, sini tuh samping nih orang sih. Tuh, tuh nak bajang pidan. Adi pidan? Pidan bekas zamannya bajang jadi berdua. Ya, ini, ini. Wajib. Hai cewek, siapa namanya? Jangan begitu. Ada cewek dia mau, Ci. Siapa namanya cewek yang pakai kacamata ini? Adik, kamu bolok kamu. Kamu bisa ngomong kamu. Nama sih ada nih. Nyet. Gitu. Bohong saja. Apa dong? Iya loh. Ada kambing ya. Ada kambing. Tadi cara peluaran pauna asal gini. Ah, dua ada nih macam. Dua. Ini bersemi nih. Nah, nah, ini, nah. Ini gede. Cicak tuturnya apa, Ci? Hai cewek. Siapa namanya? Sarla. Ih, ganti ya jelek namanya ya. Wah, awang-awang, Ci. Ganti, Ci, lah. Ya, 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 bapaknya ngai banten ngai ada no. Masa Sarla dan jelek, Ci? Men ya cocok nih. Ganti ya. Sayang ya. Ah. Sayang, sayang. Jeneng Ci cara sayang gitu. Nepuk, nepuk, ini ngerayu, ini cara udah ketekung, ngelijak ini. Belum, belum, ben, ben. Bang bakat ya, Bang. Kadang ci jajo bungkus. Hah? Kadang ci jajo kan bungkus sih. Sedikit tidaknya sesari sing man, yang penting cewek man. Eh, ini, si Mas Sari nih. Mesin, ya. Mulai nih, Cang, nih. Ada mulai. Mana, Cang, itu ada cowok yang ada, Cang. Oke, wah, ini. Jangan dulu, dulu. Hah? Ajak yang orang dia. Batal, batal. Oh, batal. Cang, dia. Nih. Sekali cewek, Bang. Salah. Punya gini Instagram. Wéh, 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 wéh. Kok nggak bisa diam-diam ini bocil-bocilnya nih? Ini memang adik ini nih. Ya. Adik sapa jarwo. Wah, berarti ini dari ibunya ini. Ibunya udah besar, anaknya juga besar. Berarti ini keluarga besar ini. Semuanya besar-besar. Sing saya nawang tekel di empelan. Ya gitu. Mokoh monel ben mapepelan. Nah, mau keluar ada apa lagi tadi? Ben, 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 ben. Apa nama gini Instagramnya? Coble. Oh, coble nangan. Nah, boleh ngidam mah coble sebenarnya. Saya nyambung mas. Ada hasilnya nih. Sarla. Sarla. Ada Instagramnya coble. Coble. Mah. Jadi meh. Eh, meh ya. Oh, nanti follow Instagramnya Aji_Uki ya. Wah. Instagram saya ya, nanti follow, nanti kita bisa di sana saling like-likean gitu. Nanti kita saling komen-komenan nanti di sana. Siapa tahu nanti kita bisa saling mencintai. Bungut ini. Saling. Ya, ada lagi, Cil. Aji_Uki. Oke, Aji_Uki, ida dané sané wénten mriki, ngiring report IG nika Mas sareng-sareng ya. Adi report. Follow. Oh, follow. Report kan akun meresahkan. Bang, pantun, pantun. Oh, pantun. Aji kan dua pantun. Sarla. Cakep. Eh, boleh. Boleh, boleh. Maaf, boleh. Maaf, maaf. Kawan kecil lagi mulih tapi sabar ya, man. Sabar, sabar, sabar. Ada punya. Eh, ci sabar, eh. Padahal ngago tuh. Ya. Uling lani ngejengit tuh. Besabar tuh. Ci sabar tuh. Adi patut sama bungut tuh, Ki. Ya. Ini ngejam foto jam itu. Berarti ini tuni pesu tuh Garuda apa nako berarti tuh. Adi Garuda apa nako? Nemu jalan Garuda. Makasura dan pantun, pantun. Pantun, eh, ci ngomong ayo, ayo, ayo. Pantun. Dia cakep nah. Dia cakep nah. Bak, gua jangan mau pantun, gua cakep nah. Nah, nah. Nah, nah. Salah. Cakep. Kodek. Bilang dulu cakep ya. Ya. Hai. Salah. Burung gelatik makan manggis. Cakep. Makan salak dari rumahmu. Cakep. Adek cantik, adek manis. Izinkan kakak jadi somahmu. Ah. Iya, iya, iya. Berdingi ini. Adi cara dukul ruang. Kan gitu, iya, iya. Cara dukul ruang. Ben, ben, ben. Ben, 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 ada, ben, ada, ben. Siapa? Lihat ke saya ya. Ini AA ya. Woi, bahaya, Ci. Wak ngamah sila matamus, AA, AA. Ah, ada oke, ini. Apa nih? Wak jeneng cara, kok seneng ngajum sini? Ini ngajum menipu itu ya. Nah, nah, nah. Ini AA ya. Ini AA. Kalau manggil ke sana, EE. Itu lagi satu UU ya. Biar ada perbedaan. Ye. AA, EE, UU. Hah? II. Oh. II sama UU, yuk. O, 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 O. Adi misi O, O, O. Artinya mai melali, melali. O, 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 O. Oh, melali bahasa itu Tegalalang. Melali O, O, O. Ternyata di Tegalalang melali O, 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 O. Yang ketemu aja cewek Tegalalang. Ayo, O, O, O. Cang heran aja Banyol. Di TikTok aja keren. Ternyata bangsa Tegalalang, O, O. O, O. Nah, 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 mulai. Ayo, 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 ayo. Masa melali O, O? Ah, lagi satu pantunnya ya. Ah, iya, iya, iya. Kian, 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 pantunnya, kian, kian. Balas, balas. Nah, balik. Apa, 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 apa? Maskernya dulu, Nai. Cakep. Boleh. Boleh, boleh. Boleh. Lanjut. Dua, tiga, makan kuaci. Artinya? Jeneng beli cara ojek panci. Iya, iya. Bel. Nyol. Jika menikmati aja gede aja. Lu totalitas sih gede. Aduh, dua, tiga. Dua, tiga, makan kuaci. Jeneng si calon panci. Jani cang masaut. Ah, ya, ya. Betul, betul, betul. Udah deh, sampai pantun ya, dia. Aduh, aduh. Padahal cang buka sini bobor bunga-bunga aja. Jani, bode. Yes, jani, bode, kata aja. Meh, cara layang, eh. Oke. Poros, eh. Pot, kata aja. Pot, pot, pot. Angkat sing meninggal. Gending lah bahannya. Mungkin pantun itu tidak cocok untuk dirinya. Pantun pertama sing mempan. Pantun kedua. Yang kedua, oke, oke. Nah, lawan. Iya nih. Ini suara nih. Ada masalah apa nih? Lihat kok cewek sing mana nih? Tenang, tenang, tenang. Jangan merauh dulu ya. Iya, iya, so merauhan dulu. Oh, ben besi ya. Ben satu saja ini. Nah, sih melit. Beribu-ribu para pelukis. Ah, dia cakep. Nah, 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 nah. Nah, sorry, cak salpo aja yang panci dulu soalnya. Cang membayangkan panci nganyuk gitu. Oh, ternyata di Tabanan kan ada aja panci besi karanggoa. Ada karanggoa? Ada karanggoa. Sing karanggoa. Jit panci mapantik. Ayo, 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 ayo. Jit panci kok selam ben benyah. Nah, beribu-ribu, beribu-ribu para pelukis. Cakep. Hanya satu yang makan roti. Cakep. Beribu-ribu cewek yang manis. Dia adik kemana? Cike. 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 Panci ya. Gara-gara aja panci. Ulang, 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 katanya. Ci uling Bandung gitu, ayo. Ulang, ulang. Ulang, ulang. Cik panci banyak bencang bang pantun, mengapa, Cang? Nah, ya. Ini soalnya. Cik, cik, balungan. Wah, balung. Beribu-ribu para pelukis. Hanya satu yang makan roti. Cakep. Beribu-ribu cewek yang manis. Cakep. Hanya kamu yang di dalam hati. Ya. Baik, baik. Balas, balas, ini balas, ini balas. Satu, dua, tiga, makan kuaci. Jenang ci, cara Jepang ci. Sing ada pantun ané liwuh. Cang ngigel bahagia pokoknya jadi, men. Mulai, mulai, ayo. Lagi, lagi, selain dia panci, dia penggorengan lah. Kene, kene. Dua, tiga, kita makan dang. Ah, cakep. Jenang ci cara jit dangdang. Apa sih dangdang? Apa sih dangdang? Apa sih? Masa pantun ini dangdang? Ya, di panci itu dangdang, dangdang, ya. Lu ci sing ngawang, ci. Dua, tiga, makan. Apa kok, Pak? Coba mikir nih, sabar. Dua, tiga, makan ketipat. Ah. Cakep. Aduh. Iya. Ini apa? Sini, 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 sini. Terus yang ada arti, dua, tiga, makan ketupat. Lagi pusing, Besti. Oh, nah. Tapi yang oleh muka-mukanya ini. Cik kan pusing nih. Ah. Banyak di perantanan. Oke. Nyemak jit panci kamplang kata masih. Nang, tapi yang oleh-oleh kami ada salah satu cermatan sama ini. Nyen. Mana, Cen? Nih, nih, nih. Mana, Cen? Ane baju putih, ane pirang tuh loh. Oh, ini mah kacau nih. Yang di depan baju kuning itu. Bola dan baju kuning kemana? Itu yang kaman hijau, itu kaman hijau. Oh. Oh, ini kuning, ane mah kepang. Ah, ini yang bawa api yang ini, ini itu cantik banget. Ah. Pasti namamu Meta ya? Hah? Oh, kan? Nama aja. Ini ada nih. Meta. Meta. Meta maksudnya? Meta udah ada nih maksudnya. Meta udah ada nih semua. Kamu. Wah, udah lem ini loh. Mau kabur gak? Dulu Garuda. Bel, bel, ayo, bel. Kewala, kewala, bel, cang ingat, Bano. Ayo. Ada cewek nenek. Ada ini kaman gadang. Ingat kalau karena cang sudah pernah menggawe di manajemen. Tapi cang, iya nganggap cang selalu menggawe di manajemen. Masa manajemennya? Tahu aja manajemen. Manajemen. Kemana-mana jalan cuma dianggap teman. Cinta cocoknya masuk di akuntansi. Akuntansi. Aku mantan yang tak perlu kau tangisi. Sih gitu. Tapi yang anggap cang akunting masih. Akunting ya? Aku mantan yang kau anggap tak penting. Ngerti. Ini aja nih sekarang yang rayu-rayu beningan, Man. Cang bening nih. Ingin. Ah, bener. Ini ada ada misal? Takon malu. Takon ada. Nggak ngajak dulu apa sih? Hah? Jangan diparkir jagonya. Masih, oh, masih jadi masalah nih. Oh, sama dia punya ini. Hah? Malah mau jelas saya nggak percaya. 200. Again. Jadi dia nggak percaya, no, Cing. Again. Oh. Oh, enggak, enggak, enggak. Boleh dong. Pak, kenapa parkir? Mamunyi sih. Sing mamunyi ini. Artinya mau tahu benar. Mau jelek cang, jajah, jajah cang tongos parkir. Ada jajah. Di lapangan voli. Begitu? Dia ngawak cang, dia mamunyi tuh nih. Wih, bisa cemai semua cang. Sing ada mes. Ada nak main voli. Mungkin tukang parkir, tukang parkir, Pak, pecalang tuh nulis jeneng. Enggak. Yang cang luwung bang parkir bisa. Oh, ah. Jeneng cang nyak cara pergi no. Sing. Mungkin jeneng ci cara mandang rojok gitu. Nih, nih, nih. Tinggal, tinggal. Awak, iya, sini gandong, Ci. Kéné aja. Jani rago, jak tukang sini. Kemudian. Gumi apa gubrug? Gugrubug. Ah, tuh, Bo. Oh, Bo, Bo, teko, bendesa, Bo, teko. Bo, teko, ya. Ora jadi masa cerita malu. Gumi gubrug, nih. Di. Ya, ya, atas dulu lah, ya, Bayu lah. Sabar, sabar. Ini bentuknya. Ya, bentuk. Ah, di belakang, ya. Nanti, kalau aku di panggung nggak pernah serius, kalau mau serius sama aku, di WA aja. WA. Mulai, mulai, Cik. Cik, jadi gini, mapan rago adané dini di jagat moto ya. Adané dini ada di jagat, di jagat Tabanan. Ceritané, ci bungut kerang goak nenek-nenek. Sing di Tabanan, eh? Sing. Jadi kan jagat di gubuk nih. Ah. Busan kan nak isu nih. Isu. Busan nepukin I Dadong Granat dan ini dan kesedo. Ah. Apakah iya nih, nih gumi gubuk nih? Diolas apa nih Dadong Granat? Eh, iya. Dia ngeles, dia meledak. Diolas. Iya. Oh, adi lu. Pas di situ nolih Dadong Granat, ah, set. Pas ngelekas, mamunyi, mamunyi Dadong Granat, oh, meledak. Dadong apa meledak? Eh. Jani paling malah lah takonin kamu. Inggih. Bisa kono ande dah. Ini beragam. Jani mah tak kasih kamu. Benar. Ya, duduk, duduk, jani. Nah, lagi lu bilang saya masih baik. Ayo, jalan. Apa tuh siapa sih? Ada apa nih? Ada apa nih? Dewa Ratu. Apa, apa? Aduh. Apa boleh sih? Oh, ya, ada. Ye. Jalan, jalan. Benar, jalan. Oh, serius ya, nih, Adi sing pesu-pesu ya? Anak Jawa setro nih. Oh, ada, ada.